Halo guys, ketemu lagi bersama Hadi di Unbox Edit, dan kali ini kita mau unboxing lagi sebuah keycaps dari Dwarf Factory. Sebelumnya gue udah pernah unboxing untuk keycaps dari Dwarf Factory. Kalian bisa cek aja untuk video pertamanya di sini atas ya. Dan ini yang kedua. Dan gue lupa ya barang yang pertama itu kemasannya segede gini atau enggak. Karena yang kedua ini gue belinya cukup rame-rame sama teman gue, jadi joinan. Dan isinya tuh sebenarnya ada dua, cuma karena yang satu bukan punya gue, jadi udah diambil sama yang punya. Jadi tinggal satu aja di dalam. Dan untuk kemasannya sendiri dia cuma kayak gini doang. Ada tulisan Dwarf Factory, kemudian ada logonya. Di bagian belakang itu cuma ada websitenya ya. Jadi ini benar-benar dibikin handmade ya. Oke, jadi untuk Dwarf Factory sendiri, setahu gua ini barangnya tuh limited. Jadi cuma ada saat kalian PO, dan itu cuma dibuat satu batch ya. Jadi kalau batch pertama udah lewat, dia nggak akan dijual lagi ya yang sama persis seperti ini. Itu sih setahu gua ya. Nggak tahu kalau nanti kebijakannya berubah. Oke, ini ada user guide ya. User guide itu ya paling ada QR code, kemudian cara ngeluarinnya standar lah ya, cara ngebersihin untuk keycaps-nya, kemudian thank you for your support. Oke, kemudian di sini ada, kita pakai dulu lah ya, dikasih kondomnya. Kita pakai lah biar lebih official. Oke, warna hitam. Nah, di sini sebenarnya keycaps-nya ada dua, makanya yang satu udah diambil, jadi sisa tinggal satu. Ini adalah yang seri The Panzer II namanya. Jadi untuk yang The Panzer II ini ada beberapa model lagi. Ini yang Tsunami. Ada 6 tahu gua nanti bisa dicek aja langsung ya di webnya. Ini yang Tsunami The Panzer II. Dan ini kompatibel dengan Cherry MX dan sejenisnya. Jadi ada OTEMU ya. Kompatibel juga tahu gua, dan pokoknya yang switch-nya bentuknya mirip-mirip kayak gini lah ya. Untuk profilnya sendiri dia SA. Perbedaannya dengan keycaps biasa, nih keycaps biasa ya dari keyboard gue cabut. Untuk yang SA ini dia lebih tinggi. Kalian bisa lihat lebih tinggi. Tapi untuk kotaknya sih sama ya. Ukuran lebarnya sama. Tapi bedanya hanya di ukuran ketinggiannya aja sih. So far menurut gua ini cukup recommended ya, cukup detail. Karena kalian bisa lihat ya, ini kecil-kecil banget dan cukup detailnya cukup oke dan rapih. Jadi menurut gua buat kalian yang suka keycaps untuk merek Dwarf Factory cukup oke lah ya. Ini gua belum di endorse ya. Jadi kalau mau endorse ya boleh-boleh aja. Oke. Dan nanti gua taruh lagi linknya, mungkin kalau kalian lupa, kalau kalian nggak nonton sampai full, nggak tahu linknya, nanti gua taruh linknya di bawah. Dan buat kalian yang suka dengan keycaps, mungkin ada recommended keycaps lain yang lebih oke, boleh langsung tulis aja kolom komentar di bawah. Atau kalian punya keycaps dari Dwarf Factory yang seri apa, boleh langsung di share aja di bawah. Seperti biasa, kalau kalian suka dengan video ini, silahkan di like, di share, dan juga di subscribe. Dan kita ketemu lagi di video selanjutnya. Bye guys.